Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Өлүөхүмэ Абаҕа хайысхалаах магистральнай сибээс линиятигэр алдьаныы таҕыста. Кириэс Халдьаайыга Илгэ тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива үүттэн үрүҥ аһын оҥоруунан 2001 сыллаахтан дьарыктанар. Горнай улууһун Маалтааны маанылаах сиригэр нэһилиэк үбүлүөйдээх үрүҥ тунах ыһыаҕа аһылынна. Өлүөхүмэ баҕа хайысхалаах магистральнай сибээс линиятигэр алдьаныы таҕыста. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин инновацияҕа, сыыппара сайдыытыгар уонна инфокоммуникационнай технологияларга министиэрсибэтиттэн иһитиннэрдилэр. Саах алтын сылтаан алты нэһилиэккэ сибээс өҥөтүн оҥорууга уонна интернеккэ быстах кэмнээх харгыстар тохсуохтарын сөп. Ол курдук бастакы иккисинэ Өрүктээйи, Өлүөхүмэ, Кээчи, Дабаан, Дьэлиһийэ. Сибээс оператора сибээһи чөлүгэр түһэрэр үлэлэри тэрийдэ. Идэлээхтэр алдьаныыны туораттан ситим үлэтин үгэс буолбут эрэһиимигэр түҥүннэрдилэр. Министиэристибэ балаһыанньаны хонтуруолга тутар сибээс чөлүгэр түспүтүн туһунан эбии биллэриллиэҕэ. Ааспыт суукаҕа Саха сиригэр уопсай 74 гектартан тахса иэннээх аҕыс ойуур баһаарын буруолунна. Бу туһунан брифиҥҥэ экология айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Баһаардар Нерюнгри, Өлүөхүмэ, Уус Алдан, Уус Маайа уонна Эбээн Бытантай улуустарыгар умроруллар. Суукка саҕаланыытыгар Сунтаар, Нерюнгри, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Маайа уонна Таатта улуустарыгар уопсай иэнэ балтараа тыһыынча гектарга тэҥнэһэр тоҕус ойуур баһаара умайа турар, умуруоруга 156 киһи уонна үс техника үлэлиир. Авиационнай кэтээн көрүүгэ 19 салгын суднота кыттар. Бөдөҥ атыы-эргиэн кииннэриттэн биирдэстэригэр баһаартан сэрэхтээх буолуу үөрэҕэ ааста. Уот иккис этээскэ атах таҥаһа маҕаһыыныгар тахсыбыт. Үөрэххэ 11 единица анал техника, 60 киһи кытынна. Чуҥнааһын кэмигэр иккис уонна үһүс этээстэргэ иккилии эмсэҕэлээбит киһи көстүбүт. Биир киһи атыы-эргиэн киинин кырыыһаттан эвакуацияланна. Ону быыһыырга икки дрон уонна автовышка туттуллубуттар. Ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэриттэн ураты услуобунай баһаары туоратыыга быыһыыр суһал көмө катастрофа медицинатын, полиция, ГИБДД, гаас уонна электрическэй сулууспа үлэһиттэрэ кыттыналлар. Бу ис хоһооно, үөрэҕэр ис хоһооно маҕаһыыҥҥа иккис этээскэ короткое замыкание буолтатынан замыкание буолан баһаар үөскээтэ. Уопсайа бу үөрэҕирии тэрээһинигэр биэс пострадавший баар этэ. Икки киһи иккис этээскэ, икки киһи үһүс этээскэ уонна ону тэҥҥэ өссө эбии воднай киирбитэ. Бу Харай үрдүгэр кровляҕа эбии биир киһи пострадавшай көһүннэ диэн. Ол пострадавшайбытын бу высотнай техниканан этэҥҥэ быыһаан турардаахпыт. Саха сирин театрын үлэһиттэрэ Владивосток куоракка баар 1377 нүөмэрдээх байыаннай клиническэй госпиталыгар сылдьан байыаннай дьайыыга ыараханнык бааһырбыт кыттыылаахтарын кытта көрүстүлэр. Кинилэргэ кэһии быһыытынан сахалыы үгэс буолбут астары, ону таһынан ийэлиитин сылааһа хамсааһын кыттыылаахтара буойуттарга тикпит таҥас-сап кэмпилиэктэрин, Саха сирин национальнай библиотеката муспут сахалыы кинигэлэрин, бастакылар хамсааһын кыттыылаахтара уонна өрөспүүбүлүкэ уһуйааннарын иитиллээччилэрэ суруйбут суруктарын туттардылар. Саха сириттэн үс выпускник физикаҕа биир кэлим судаарыстыбаннай экзамеҥҥа муҥутуур үрдүк көрдөрүүнү иһитистилэр. 100 баалы Дьокуускай куорат бастакы нүмердээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ Дьулус Иванов, Дьокуускай куораттааҕы лиссиэй үөрэнээччитэ Эрнст Игнатьев уонна республикатааҕы лиссиэй интернат үөрэнээччитэ Станислав Протодьяконов ыллылар. Эрэгийиэн баһылыга этэринэн бүтэһик икки сыл иһигэр республикаҕа физикаҕа биир кэлим экзамены талар выпускниктар ахсааннара икки төгүл элбээбит. Муҥутуур намыһах кирбиини ааспыт оҕолор бырыһыаннара 95 бырыһыаҥҥа диэри үүммүт, тоҕуһунтан тахса баалы түөртэн выпускник, аҕыһуонтан тахса баалы 102 выпускник ылбыт. Самаан сайын үрүҥ илгэ илгэтэ кутуллар, самаан сайын үрүҥ илгэтэ кутуллар, үрүҥ ас дэлэйэр, саха киһитэ хаһаас бэлэмнэр кэмэ кэллэ. Кириэс Халдьаайыга илгэ тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива үүттэн үрүҥ аһы оҥоруунан 2001 сыллаахтан дьарыктанар. Билигин күҥҥэ ортотунан үс туоннаттан тахса үүт туталлар. Байаҕантай нэһилиэгэр баар түөрт тэрээһиннээх хаһаайыстыба үүтүттэн илгэ үүт субуотугар йогурт, кефир, творог, сүөгэй, арыы оҥорон Кириэс Халдьаайы, Саһыл Хаандыга, Дьабарыкы хайа нэһилиэнньэлэринэн тарҕаталлар уонна Дьокуускай куоракка иккис сылын атыыга таһаарыыны саҕалаан эрэллэр. Уус Алдан улууһун бары нэһилиэктэригэр үрүҥ тунах ыһыахтар түмүктэннилэр. Олортон биир улахан уонна суолталаах тэрээһинэн Арассыыйа үлэҕэ Дьоруой Михаил Готовцев аҕыһын сааһыгар анаммыт ыһыах буолар. Ыһыах Дьоруой төрөөбүт дойдутугар Тында сэлиэнньэтигэр ыытылынна. Бидэлээҕим Айал Малкотин салгыр. Төрт геройдаах Байаҕантай нэһилиэгэр ыһыллыбыт ыһыахха ыраахтан-чугастан ыалдьыттар Россия үлэҕэ геройа Михаил Готовцевы чиэстээн-бочуоттаан кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн муһуннулар. Олор истэригэр Михаил Николаевичтыын социалистическай куоталаһыыга илин-кэлин түһүспүт биир идэлээхтэрэ, Мечта фермаҕа бииргэ үлэлэспит үөлээннээхтэрэ кэлэн геройу 80 сааһынан эҕэрдэлээтилэр. Кини кытта олох биһиги кэннибититтэн бииргэ үлэлээбиппит. Онно буоллаҕына туох баар биһиги ветеринарнай үлэһиттэр этэр этиибитин толорор, ферма старшайына үлэлээбитэ, онно ону куруук саныырбын. Онон туох баар кини үлэтин, хамнаһын, бу сопхуос үлэтин-хамнаһын кинигэ-кинигэ суруйбутум. Ону кэккэ Сахабыт сирин салайсар дьоммут Михаил Николаевичка өссө да уһун, дьоллоох олоҕу баҕардылар, итиэннэ Сергей Васильевич геройга үөрдэ-көтүтэ үлэ киһитэ бириэмийэни туттарда. Кини үлэтэ уонна кини олоҕо билиҥҥи ыччаттарга үтүө холобур буолар. Ол курдук кини үлэҕэ сыһыана, үлэҕэ өйдөбүллээх буолуута, сүөһүгэ, сылгыга сыһыана, үлэни сөпкө тэрийии курдук өйдөбүллэргэ кини бэйэтин киэҥ билиитин тарҕаппыт киһи буолар. Бу күн ытыктыыр киһибит Михаил Николаевич элбэх эҕэрдэни, үтүө тыллары иһиттэ. Кини чахчы даҕаны дьоһуннук күн бүгүнүгэр диэри хороҕор муостааҕы дэлэтэн олорор олоҕо барыбытыгар холобур буолар. Россия үлэҕэ геройа бар дьонугар хардатын истиэҕэ. Бу самаан сайын кэлбитинэн мин бары Танда олохтоохторун, ыалдьыттарын, билэр-билбэт дьоммун барытын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Дьэ, ону үөлээннээхтэргин көрсөҥҥүн төһө үөрдүҥ-көттүҥ? Үөрүү көтүү кэмнээх буолуо да мечтаҕа үлэлээбит оҕолору көрөбүн мин улаханнык долгуйабын. Тобуоссанан наһаа долгуйабын. Наһаа үөрэбин. Саха чолуутугар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарыаҕыҥ, Михаил Николаевич, эн племенной сүөһүнү дэлэтэр сыралаах үлэҕинэн биһиги киэн туттабыт. Айаан Молокутин Петр Аргунов, Уус Алдан. Горнай улууһун Малтааны маанылаах сиригэр нэһилиэк үбүлүйдээх үрүҥ тунах ыһыаҕа аһылынна. 120 сыл үүнэн-сайдан кэлбит малтаанылар үрдүк айыларга сүгүрүйэн, махтанан, көрдөһөн, сынньанан тарҕастылар. Бу туһунан Горнайтан бидэлээх тырыммыппыт материалларыгар көрүҥ. Хас биирдии киһиэхэ сааһыттаан, омугуттаан, идэтиттэн тутулуга суох төрөөбүт-үөскээбит сирэ, сүрэҕэр сөҥөр, дууһатыгар тута сылдьар саамай күндү өйдөбүлэ, аҕыраабат ахтылҕана буолар. Төһө да ыраах буоларбыт, суолбут суох буоллар элбэх киһи кэллэ диэн бэлиэтиибит. Оннуттан түгэнинэн туһанан бу паркабыт тас ис-тас көстүүтэ киэркэйэригэр, бэйэ манна үлэлэспит дьоннорбор, биир дойдулаахтарбар уонна бу анал фондаҕа хаччыннан көмөлөспүт нэһилиэк олохтоохторугар барҕа махталбытын биллэрэбит. Биһиги оттон бу сыллар тухары нэһилиэкпит олох атын нэһилиэктэртэн хаалсыбакка олох тэтиминэн оттон үлэлээн, сайдан иһэбит. Ыһыах сиэринэн араас эҕэрдэ кэнсиэрдэр, куонкурустар, күүстээхтэр быһыйдар күрэстэрэ ыытылыннылар. Маалтааныылар 120 сыллаах олохторун-дьаһахтарын сурукка хаалларар үгэстэрэ кинигэ. Онтон бу сыллар устата киэн туттуулара герой ийэлэр. Кинилэр ыччаттара инникитин өссө элбии, үүнэ-сайда тураллар. Малтааны герой ийэлэригэр уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Биһиги Малтаанабыт нэһилиэгэ Горнай улууһугар саамай элбэх герой ийэлээҕинэн биллэр нэһилиэк. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр 13 герой ийэ баар. Олор истэригэр бастакы герой ийэ Андреева Анастасия Ивановна Биһиги нэһилиэкпит бастакы герой ийэтэ эрэ буолбатах, кини Горнай улууһун бастакы дьоруой ийэтэ буолар. Ону таһынан бу биһиги элбэх дьоруой ылааппыт быһыытынан биһиги нэһилиэкпит дьаралыга гербэтэ бу дьахтар туоҕун көрдөрөр. Биһиги уратыбыт буолар биһиги нэһилиэкпит. Маннык тэрээһин бүтүн дьиэ кэргэни эрэ буолбакка, аҕа ууһун, нэһилиэги түмүллэринэн ураты улахан суолталаахтар. Маалтааны ыһыахтыыр түһүлгэтигэр ырыа-тойук хойукка диэри дьиэрэйдэ. Михаил Мандускай Михута, Горнай, Маалтааны. Чурапчыга быйыл спорт саха төрүт көрүҥнэрин сайдыытыгар улахан кылааттаах сүүрбэһис үйэ бастыҥ спортсмена мистер Норд анал аат хаһаайына Степан Степанович Алексеев аатыгар 11 төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньуулара хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх кыттааччыны түмэн үрдүк таһымнаахтык ытылынна. Бу туһунан кэлэ сюжетка көрүҥ. Чурапчыга быйыл 11 төгүлүн ыытыллар тоҕус томтор оонньууларыгар өрөспүүбүлүкэ ааттаах-суоллаах бастыҥ бөҕөстөрө мадьыналара барыта 15 дуулаҕа бухатыыр кэлэн илин-кэлин түһүстүлэр. Сылын ахсын күрэхтэһии таһыма үрдээн, дьон-сэргэ интэриэһэ элбээн, кыра оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ кэлэн сэргээн көрөллөр. 11 сылбын көрөбүн, биирдэ да көтүтэ иликпин. Ыһыы-хаһыы. Чурапчыларбар кэлдьэбин, оттон биллэн турар. Быйыл түөттэн үһэ күрэхтэһэ сылдьар. Бэһэ 15-тэн 12 хаалбыта, онно биир Чурапчы отон туораабыта. Бэҕэ наһаа үчүгэй күн этэ, вообще олох самый лучший день этэ. Владимир Федорова экэрэттэ кэрэ хаска диэхунаа барабыта. Илиибитин бүбүппүт, өссө дорообуппут, покалыспыппыт. Он хатынын күҥҥэ бу күҥҥэ дорообо диэн көрсүбүппүт эмиэ. Самый долгутуулаах Дьулсан Ноговицынын Владимир Федоров кирсэллэригэр наһаа вообще долгуйуу дьикэ этэ. Бары тэҥнэр, бары күстээхтэр, бары уолаттар вообще. Бары баҕатыйдар, ону күстээхтэр. Тоҕус көрүҥ түмүгүнэн уопсай түмүккэ үһүс миэстэҕэ Айсен Ботуев, онтон дэгит көрүҥҥэ аан бастакытын холонор Уус Алдантан төрүттээх мадьыны Семен Ануфриев иккис миэстэҕэ таҕыста. Онтон муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын Дыгын оонньууларын 2024 сыллааҕы кыайыылааҕа Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын ылла. Ыарахан кыайыы буолла олох. Ыараханнык кэлбитэ наоборотун өссө үчүгэй буолла. Быдан минньигэс курдук буолан таххар. Бара ааттаах уоллаах уолаттар. Күрэхтэһии таһыма таххыбыт аҕай. Олох организация өттүнэн иин спортсменнарга условия баатын оҥорбуттар. Көрөөччү да ынырык эдэргэ ыла киһи бэм дойдугар сылдьар курдукпун анаабар хайдара. Онну курдук чөө баатык хайыылар, принимайдылар. Түгэнинэн туһанаммын мин спонсордарбар махтал тыллары этэбин. Үрдээх элбэх киһи бэйэтин баҕа өттүнэн кэлэн спонсордаата. Тэрилтэлэр даҕаны, биирдиилээн да дьоннор, бу индивидуальный предпринимателлэр бэйэлэрин кылааттарын бу спорт сайдыытыгар киллэрдилэр диэн. Бу курдук Чурапчы улууһун ыһыаҕын биир күүтүүлээх тоҕус томтор быыппастар быччыҥнаахтар күрэхтэрэ икки күн устата бэрт үрдүк күүрүүлээхтик, тэрээһиннээхтик ыытыллан, дьон-сэргэ бэркэ сынньанан, дуоһуйан тарҕастылар. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Александр Иванов, Чурапчы. Бу чааска тахсыахтаах ономмут итинник күҥүт ситиһилээх боллун. Көрсүөххэ диэри.